Assistant. Servant, servant. Servant. Jooni, yaafe. Hannde, ɗon je golle jamaanu metti fédération Banankoro. En présentay kadi fédération Banankoro. Kamɓe kadi ko enen e maɓɓe fof woni délégation gooto. Haray chef de délégation on ko Monsieur Mamadou Diallo Tayla, ko kamɓe woni secrétaire à l'implantation fédération Banankoro. Haray weltano ɗum ɓe kelani ɓe koye maɓɓe fof délégation gooto. Ino ɗo wondi e maɓɓe El Hadj Mamadou, El Hadj Mamadou Ba. El Hadj Mamadou Itta. D'accord. E Monsieur Thierno Ba. Haray ɓe maaki ko tooli mon, ko tooli fédération Banankoro. Donc haray fii wata men tongo moƴƴa, mais wattay maako e sokeeje secrétaire fédéral Pita on. Ko kamɓe ƴettanno men konngol ngol kadi ka Alhaji Sellu to. Ɓay men ari ton, men tawno ton bureau politique national men on, men tawi ton jamaa ɗuuɗuɓe. Men yewtidi e maɓɓe, tawi ɓe invité journaliste ɓen fof, e innde men enen wonɓe ɗo ɓe fof. Ɗon kadi ɓe recevi men ton haa moƴƴi. E innde mo, men weltanii ɓe menen e maɓɓe, kamɓe kadi ɓe welti seena o délégation mo tinuɗon ɗo. Donc, konnguɗi labaaɗi waɗi ton e innde mon, ɓe immini men, ɓe inni yo men hewtu ga, haray men taway on ɗo, men salmina on ɗo, menen kadi weli ko men tawdi on ɗo ko. On ceeki Allah mo salli ala Muhammadin wa sallim. Haray en jonnay ko goɗɗo secrétaire fédéral Pita on. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jooni on acce hakke tugga konngol ngol mawniraaɓe Alhaji Sherif Ba no ɗo. Tugga ɓen konngol. Alhaji Amadou Hayre Ba. Alhaji Amadou Hayre Ba. Alhaji, assalamu aleykum. Awa no tinirɗon men ɗo ni, ko e innde fédération ji UFDG, région Mamou e Labe. Ko e innde ɓen fow men hewti ɗo. Men hewti ɗo senndodugol, yen senndodu welo welo. Welo welo ko heɓuɗo en kon. E batte e hoynangol ɓe siɓɓe men, yiɓɓe men joganooɓe. Ko ɗum hewtini men ɗo. Men anndini on non, kamɓe hari ɓe joga. Kono enen luttuɓe joganooka ɓen, militanɓe parti ɓen fow, gorko e debbo, mawɗo e payko, fow hari no nawni, no soholi. Anndugol ɓe no jogaa. Sokola on mi waawataa on hewtinande ka haali ɗon. Si tawi hawri, si tawi hara nun, fow no wawnoo hewtude ɗo. Fow hewtay ɗo. Hakkee ko fow soholi ko ɓe joganoo. No nawnini fow. Haray men anndini on ɗum. Men en weltike ko ɓe hoynanaa ko wonde kala ɓe inde en ko e hoore sarti. Hiɗen torii Alla, yo Alla hoynan ɓe hoynude. Yo Alla jonnitu ɓe sala maɓɓe. No haaniri non, ɓay hiɗen anndi bonnere maɓɓe fow ko suɓagol ko faalaa. Innugol ko ɗum ɗoo mi faalaa, wanaa ɗum ɗaa, ko sariya newni kadi. Ko ɗum ɗoo woni bonnere nden. Haray en torii Alla, kamɓe hoynanaaɓe, yen ko hoynanaa ɗoo kon, yo Alla jonnitu ɓe sala maɓɓe fes. Alla ɓe heɓtu hoore maɓɓe few. Wano ɓe wonirnoo aranun non. En torike Alla kadi, kala jogaaɓe men luttuɓe ton, yo Alla jonnitu ɓe sala maɓɓe. Bari kanko waawi jonni. Haray mi ɗuɗɗintaa yewtere nden, ɓay mo ɗuɗɗini yewtere, o falte. Haray Alla no arsiki men ko barkiɗi, ko barkiɗi. Fii salmingol ɓee siɓɓe men, yiɓɓe men nayo, hettuɓe sala mum. Haray, aw, haray ko Alla arsiki men ɗon, goɗɗum ɗum no yeeso men ɗo, ko o kore nayi, nendi foññe ɗo. kañum e million 10. Haray Alhaji Amadou yo ɗum hewto. Jooni, mi darto ɗo. Allahumma salli ala sayyidina. Sallallahu alaihi wasallam. Ok, jooni men, ɗo ko men ɓeydata. D'accord, men gaynaade seeɗa. Voilà, en weltanike fédéral Fidaw, haray hiɗon anndi ko secrétaire fédéral, ko fédération ji ɗin kañum e maire ɓe ɓen woni ko seenodi. Haray fédéral Fidaw maaki e innde seeniiɓe ɓen fow. Kono ɓay ɗon anndi enen ko teddungal anndiraɗen, haray ɗum no wela en. En jonna e maire Kubiya on, o yewta seeɗa ni e innde maire ɓe ɓen. Kan kadi o holla welo welo jama on seeɗa tun e innde maire ɓe, maire ɓe ɓen ɓen fow. Maire Kubiya on. Yo nanen ɓe ɗum. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Haray ko ɓay tun ɓe maaki mi ƴetti konngol ngol, sinaa ɗum maire Fita e maaki ko haani maakude kon fof. Kono ɓe inniri ni, ko ɓalli maɓɓe ɗi wonno tampude ka kaso. Kono hari enen ɗo fof, muuseendi ni ko en fof wona muuseendi. Donc ɗum waɗi si tumbindiren enen ɗo fof. E telen ma ɗon kadi ko anndintingol ɓe. E parti on o yirbaali, o yirbata. Haray ɗen cippi on ko fokkitiren ko. E yaha haa laatoo e nder neweeɓe. Ene wona piiron. E engagé ten, wonaa goɗɗum ko laawi ɗi démocratie on inni ɗi wonɗen rewde haa UFDG on heɓno laamu ngu. Donc haray menen ɓe ɓe remɗon ɗo fof parti on e tele makka mi woniri toon fof parti o yirbaali ko ɓuri ko saati ko parti on ɓuri no yaarde yeeso kono wonaa yo yiltito ɓaawo. Donc haray wassalam e ko ɓe ɗum ɗon mbanno ko ɓeyta. Awa, haray no majjanke ko ɓeyditi ɗon, no porte-parole men on holliri ɗon. En holluno ka Alaaji Sellu Dalen to wondema hiɗen welti moƴƴa ko ɓee ɗoo hetti kon. Kono non combat men on ko continue o haa hedditiiɓe ɓen kadi hetto. Wano Etienne Soro Poggi no ton, wano Fodike Mange no ton, wano Ismaël Condé no ton, wano buy kadi no ton, ɓe yewte, ɓe annduɗen hara ko ɓe nanngira sabu UFDG. Bogola Ba. Donc, ɓen ɗon fof no nannga o membre ANAD ɗon, lui le membre de l'ANAD. Donc, en wakkiloto, en jokka e combat no ɓe holliri no haa ɓen ɗon fof hetto, inchallah. Haray ko ɓeyditi ɗon kadi, ɓe holli ɗo, fii ɓee ɗoo joga. Fatundeeji buy waɗi, wano honorable Sellu Balde, baaben makko woni ko faati e ɓaawo makko. Haray woodi buy nodduɓe mo ka téléphone ɓe hiwrondiri, woodi buy ɓe waawaani yiidude e muuɗum. Haray non c'est une occasion pour nous, ɓay Alla waɗi enen ɗoo fof hiɗen ɗoo, si tawi en gayni hiwrondirgol e maɓɓe fii ko addi en kon, waɗde ɗum ɗon kadi haray ko non mokobaaɓe ɓen holliri, en hollitu fii ɗum ɗon kadi. Haray maire Labe on kadi, baaben makko wonɗo ko faati, enen ɗoo fof en heɓi musiɓɓe faatiiɓe ko e yiitidanaali, e mais ɗoo ma haray enen tigi e yiitidaali. Donc hawtindiroyen ɗum ɗon fof waɗon hiwrande wootere, ɓay haray ko occasion on présenté ɗoo, ɗon acca hanki Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Haray honorable telen sengo amen, ko ɗon ɗoo men marno ko men holla, haray men jonnita e micro e hoore weltanagol on, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. On jaaraama. On jaaraama. On tawdu men ɗoo e ɓeynguure nden on ɗoo. On tawu ɗoo El Hadj Alseyni Diallo, professeur retraité no Gorée an ko baɗo an kadi. Madame Bakar Fere, Madame Bakar ɗoo takko am ɗoo. Madame Ba Maimouna Diallo. E kañum e El Hadj Amadou Hayre Ba, putarɗo mawɗo. Dame mawɗo, kanko woni Timbi, Timbi Jooɗi. Mo wondi ko ɓuri fala tawɗo. Bamɓe cellal. Ka wonɗo ni, o wondi ɓe 94 ans. Kanko e mawɗo ɗo fof. Ɓe fof ko mawɗo. C'est-à-dire micro o, o tonta on tawa. O tawajiri wala ƴettata. Alaa ko tonde jama o. Assalamu alaikum. Kadi mawɗo ko tooli. Ko bee ko mawɗo ko tawi mum ko tooli. Allah moƴƴina galle ko seeɗa ngal daña en ko hannde janngo. Daña ko daña. Allah daña cuuɗo. Allah daña teddungal hannde janngo. Kadi kala fadde ngal ɗum. Ko mi jetto moƴƴa ni. Allah daña moƴƴa ni. Yo Allah daña du'ana jooni jamma on fof. On acce hakke. Jooni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. على سيدنا محمد النبي عليه الصلاة والسلام. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. Minen kadi ɗon taw men ga, ko men nayo. El Hadj Abdoulaye Ba Kindiya, Honorable Cellou Baldé, Honorable Ousmane Gawal Diallo, ɓen ɗo hettaaki mo, wona tan hannde fii lekki. Ɓen ɗo fota ɗum ko wuro samen on, wara ɗo ɗo. Kono ko men woni groupe o. Ɗo ɗiɗam min kam. Jama ɗo porte-parole men kam. Porte-parole ko El Hadj, ko honorable député Mamadou Cellou Baldé. S'il vous plaît. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Haray, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko adii kon, enen ɗoo fow en weltanike Allah. Enen ɗoo fow en weltanike Allah. Enen ɗoo fow en weltanike Allah. Haray menen ɓe arɗon tawɗon ɗoo ɓen, men weltanike Allah, men weltanike on onon jamaa on. Men weltanike on onon kawtital ngal. Men weltanike on onon yeesooɓe ɓen ka ɓeynguure men politik, ila yeesooɓe ɓen ka fédérationji, ka sectionji, ka comité de baseji. Men weltanike heɓuɓe laamu ɓen kadi e innde parti on, ɗun ko maire men ɓen e conseillerɓe ɓen. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Hay si tawii cellal ngal no artirde seeɗa seeɗa, kono non meɗen waawi wiide meɗen e jam, ɓay wonkiiji ɗin no e jam. Ɗun ɗon ko alhamdulillahi rabbil alamin. Haray El Hadj Ibrahima Chérif Ba, vice-président chargé des relations extérieures et de la communication du parti, ɓe holli menen joganooɓe ɓe tawɗon ɗoo ɓen. Kono non men wattay ɗon kadi ɓe men jogodanoo. Hay si tawno ɓe sokaaka nder ton, kono non ko menen jogodanoo, ɓay haray balɗe 240 e pawdi ko men waɗi ton kon, ko menen e maɓɓe men seedaali bimbi e kiikiiɗe. No tawaa e ɓen Madame Ba Hajja Maymuna Jallo. Menen e maɓɓe men seedaali, ngal ñallal waɗaali, ngal ɓe hewtaali ka maison centrale. Ɗun wallitii men fota no men wonira, fii yo on tawtir men no tawtirɗon men ɗoo nii. Si tawno ɗun alaano ton, welataano fii. Madame Balde Adama Hawa Jallo, ɓe alaa ɗoo nii, ɓay men tanƴinino tummbondiral ngal ko telen 15 heures, 16 heures wonaynoo, si tawii programme o yiltii. Anndi ko menen tun anndi. Si men yewtirii wano non, ko ɓay haray Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ko weltanagol Allah fota. Ɓay ko ko Allah muuyi woo waɗata. Ko o muuyi kon non ko maa laatoo. Ko o happi kon kadi ko maa timma. Rewaa ngal woo, etaa ngal woo. Kono non en weltanike jamaa on fota. En weltanike ɗin alaa ka tumbondiraa ka, koppi heltaa, toraareeji waɗaa, fii yo Allah newin no men hettora ka men jogaa ɗon, fii yo Allah ɓeydu en okkude polgal e ɓantal. Fii yo Allah ɓeydu hejjindinde jibinande Lagine fow. Haray si ɗun no tan, ko ɗun waɗi si woniri nii. Weltanoɗen kadi Allah e jamaa on honɗun? Ila men jogaa, ɓay nange gongol ko menen yahani hoore amen. Haray meɗen anndi, menen meɗen ton, kono non hari jamaa on wonde e sokko. Meɗen anndi jamaa on no jootani men fota. Tentinii wondaaɓe ɓen, hawtaaɓe ɓen. Hay non ɓe wondaaka, hay non ɓe anndaa men, jamaaji ɗin fow hari no jooti. Mojobe adnayankooje, mojobe wonɗe ka nder leydi, yeesooɓe diina, yeesooɓe associationji, amiiɓe, sifotaako linto. Wallitii men no men heññira sokola on, no men heññira ɓitteende nden, no men wonira ton e hoore hara fondo on no tabiti, ndimu ngun no tabiti, wonde makko waɗi kon, hay si tawii junngo tagaaɗo no e mu'un, ɓay maa sabu wona, kono non ko Alla hoddiri ko maa wonira non. Julɗo gom watti e mun fellitugol amen, wondema kaso ngo men yehi ngon, men yahaali ngo e innde amen, men yahaali ngo e innde ɓeynguure amen nden. Kaso ngo men yehi ngon kadi, tawi hinaa ko ñiddi men waɗi si men yehi. Si men yehi, tawi naa ko hawnii men waɗi si men yehi, tawi ko ko annduɗen kon naɓi men. Ɗun ɗon kadi ɓeydi men wallintinde fondo. Ɓay ila ñande men naati ton, ñallal feƴƴaali ka fii amen yewtaaka e radio, yewtaaka e réseaux sociaux, yewtaaka e site internet, institution. Ɗun non kadi ɓurti men hollude wondema men hawkaaki. Parti o mobilisike, bonne volontéji mobilisike, jamaaji ɗin fow mobilisike. Donc haray ila Alla ñande waɗi kadi men yalti ton, men hewtiti ka cuuɗi, ko waɗi kon, men wi'ataa banni men yawnoo ka kaso. Kono non, alhamdulillahi rabbil alamin. Si tawii goɗɗo yehii kaso wonii ton ko taay mo men woni ton on, on tigi hewtitii tawii ko suka ɗun ɗoo miññitata, haray ɗun ɗon mettaa muññaade. Ɓitteende e tampere ko on tigi heɓi ton kon. Ɓay kaso ngon, ko wonɗo ton on anndi. La prison, tu la vis minute par minute, heure par heure et jour par jour. Kono non, alhamdulillahi rabbil alamin. Délégationji buy hewti. Ko ɗun waɗi si men wi'i ko leydi ndin fow, délégationji coordination on hewti ton, mojobe parti on hewti ton, préfectureji hewti ton, délégation Kuntigi on tigi hewti ka amen. El Hadj Sekouna Souma, première autorité morale de la Basse-Côte. En anndi ɗun no holli wondema ko leydi ndin fow ɓittori ko wannoo kon, ko leydi ndin fow kadi weltori ko waɗi ɗoo kon. Donc haray si ɗun no ton, Menen men weltoto, ɓay ko menen woni directement concerné. Kono non, haray ɓeynguure nde jeyaɗen e mun nden kadi, haaju mo hawtuɗen on ɓay ko on tummbindiri en, haray nden ɓeynguure ɗon kadi no welti. Fota hinaa seeɗa. Tawde wonaali haaju men enen tun, en accidaaka e mun, fow weltorii dénouement waɗɗo on. Donc, haray no men holliri non, menen yawnooɓe ton ɓen, jogitaa ton, ko men responsable ɓe UFDG wonnoo ko yehi. Haray ko teddungal mon kadi ko responsable ɓe UFDG woni ko arti. Ɗum ko teddungal mon, ko teddungal men en fow. Haray Fondo Sanso yaali ton. Telen makko fewti ɗum ɗon kon. Ko goonga. Nii meɗen e ko wi'etee semi-liberté. Alhaji Sellu kamɓe ɓe wi'i wondema haa jooni meɗen jogaa, kono men jogoraa non hoynaa seeɗa. No nandi e mum, ko wano non woniri. Ɓay haray ɗen anndi contrainte ji goo no ton. Donc haray hiɗen torii Alla, yo Alla newnu liberté en o wona total. Ɓay meɗen felliti pellet, si tawii yaarii no newori non, liberté o wonay total. Ɓay meɗen felliti men bonnaa goɗɗum. Donc si ɗum woni, haray ɓurtii newaade no toppitoree golle ɗen no yehira e no woowirnoo non. Kono haray fewndo ɗoo, ɓe innay si tuntere no ñoƴƴi linsere, ko ñaagerde tee wota seeko. Ko sous contrôle judiciaire men woni. Donc, justice o wi'i hoynanii men, ɓe newnanii men yo men hewtitu ka cuuɗi, men kippa no men ñawndora, wo haa procès o waɗa. Donc, haray no woodi sartiiji ko fawaa e mum, men faalaaka iwra e amen fawñagol ɗi kenen, wota wonu ko kore bonni kocce. Hay so tawii ko ɓirayɓe ɓen woni soodaaki. Donc, haray ɗoo, men wi'ata men weltike, fota hinaa seeɗa. En weltanike Alla, en weltanike jamaa on. Haray ka me'en, ka ɓeynguure me'en, ka mojobere me'en, ka woowi ɗon watteten jokkugol goonga on, jokkugol ko sariyaaji ɗin yamiri kon, ɓay pellet ila fokkituɗen ko wonɗen e ɗaɓɓirde ardagol leydi ndin, ko ka ɓaawo ka nder wirngallo. Yawgol watta kaydi on kun ka ambolooku, watta kun ka keesuwal. En ɓannoraali haa hannde fii aala. Ɗum nanndaa e me'en. Kaka men wonɗen. Ko faalaɗen ko yo jibinande Lagine fow wonu neene gooto, baaba gooto. Leydi men ndi wona leydi ɓuttundi, leydi ka fotta, enen kadi wonen leydi ɓantiindi wa leyɗe heddiiɗe ɗen. Donc haray yi'ugol amen oo délégation mawɗo, délégation moolanaaɗo, maire ɓe goo, fédéraux ɓe goo, woɓɓe e mon no waɗi accident hay lannaali sellude, maire Yembere no ɗo, ɓe wi'i haa ton, hiɗen anndi ɗate ɗen no wa'i. Ɓe Banankoro, woɓɓe rappeli men ɗo, c'est l'une des premières fédérations de l'UFDG. E ton no tawaa e ka comité de soutien ata joɗɗineede. Sonnaaɓe ɓen fow ko ndungu nii, enen ɗoo fow alaa mo alaa haaju. Jamaaji ɗin tawi ko ko fewndii ɗoo ɓuri hittude haajuuji fewndiiɗi ɗin fow. Haray moodi men wi'i albarka. Men wi'i albarka. Woodii buy hewtoyɓe daari men, ko men wonnoo ton, Alla newni ɓe waawi waɗude. No woodi buy hewtuɓe waawaali naatude. No woodi buy ɓe waawaali yaade ɓay ɓe anndi naatotaako. Haray ko yo on anndu meɗen jogii fow nokku gootu. Faandiiɗo yawde Alla newnaali, yawɗo haa hewti newaaki, mo Alla newnannoo hewtoyi ton, meɗen felliti pellet. Ko waɗi woo, haray ko ɓay ko ɗun Alla muuyi. Faatundeeji waɗi ka ɓeynguureeji, jamaaji ɗin mobilisike, parti on mobilisike fota, haray ɗun kadi wallinno men fondo ɓurti men wallitaade no men heññira sokolaaji ɗin. Ɗun kadi haray e innde amen menen, e innde mojobere men nden tigi, haa hewta président men on, haray en weltanike jamaaji ɗin ko wallitii en no feƴƴiniren on sokola ɗon. Haray fii yo men hewtu ka yaasi ɗoo, golle buy waɗii, parti men on immike wakkilike fota. Kono non partiiji goo kadi ɗi jeyaaka e parti men on immike wakkilike. Organisation de défense des droits de l'homme immike wakkilike. Société civile wakkilike. Communauté internationale wakkilike. Hay jeyraaɓe ka mouvance wakkilike. Parce que en nanno ko président assemblée fewndiiɗo on holli kon, honorable Damaro, haray kala maa immiiɗo contribue fii no ɗun ɗoo laatora, en jarnii ɓe fow, en weltanike ɓe. Enen fondo men on, ko yo leydi men ndin wonu leydi ka nanondiral woni, e hoore goonga, e hoore nunɗal. Ɓay non haray ɓe hollay wondema haala kan ka iwata ɗon tigi tigi on ɓeeɓataa, ka yaata ɗon heewataa. Haray ɓay no fewndori nii, hakke man ko men weltii si men wowlii ɗoo haa kiikiiɗe lannataa. Donc haray pellet e innde amen, e innde parti on, e innde ɓeynguureeji amen ɗin, men weltanike Alla, men weltanike on onon hewtuɓe ɗoo ɓen. Men weltanike anndituɓe ndee eɓɓoore ɗoo, initié yo ɗun ɗoo waɗu. Ko ko ɓurtata semmbinde mojobere men nden e hooreejo men on, kono non ko ko ɓeydanta men menen kadi teddungal. Ɓeydanay en fow teddungal, ɓay doole ɗen ka men ko jokkere enɗan on. Enen ka parti men ko waɗɗo yeeso ko banii Aadama on. Hitte banii Aadama on, ko ɗun woni doole men ɗen. Donc haray tigi tigi on, men weltike, men haaɗa ɗoo, fewndo ɗoo, wassalam. Jooni no en doniray tawo, s'il vous plaît. Ko wonde waɗa taw en doniray tawo tummbodiral men ngal ɗoo. Ɗun non en jonnay maire Salan on ɓe duwanoo en ɗun ɗoo. On tuma jonnen ɓe Banakaro, ɓe fédération Banankoro, ɓe duwanɗo en fii faatudeeji ɗin telen ma ɓen e men arduɓe ɓen. Hara ko ɗon programme. Hara si tawii ɓe ɗon lanndi. Faatulle ɗen, adoren faatulle ɗen. Adoren faatulle. Wo ko fatunde sakkitorte. Enen ko ɗum woni. Jooni waɗen ɗum. Jooni si tawi maako lanni telen ɗo. O waɗa micro. Jaraaf gonɗo ko nano. Kamɓe ɓe jewti. Moko baaɓe men hollina. Ɓeɗon anndi. Ɓe wi'i wata o welto ko nannga ɗon soka ɗon ko, kono yo anndu kadi wata on seyti. Wo ko heɓuɗon e nga'al ko. Ɗum on heɓaano on sokola ɗon heɓataano ko heɓuɗon e nga'al ko. Wo leydi ndin fof aduna hola mo ana en torani on. Du'aaji ɗi waɗana ɗon e nga'al ɗin, on seeɗata e majji. Wo ballal ngal ɗon, kolgal ngal no yeeso yo kambo taw. Inchallah. Fi Allah si ngari yo, ɓe non hani kam, pelle tan, mini ko mini. Mawɓe daakaaɓe, gerto. Ah, merci beaucoup. Awa, monsieur Alpha Souleymane, jooni haray hewtinane en ɓe ko tambiɗon non, wata yejitu nattore. Andi honorable, ko yette maɓe tun hikkondirɗen ɗo, donc. Heureusement, hajjay no towli takko ɗo, ko aynana en ɓeeɗo. Monsieur Souleymane, hewtineɓe ɗum noon kadi, hune poñƴi. Ɓe hewtinaama. O ɓe andi mo kala ko honno wonirɗo, mo kala aray. Haray gore nayi foññe no ɗo. Hara honorable jetaade nayi no, o wacci no sello. Wono takki ɗon kadi. Foññe. Haray. D'accord. Jooni haray on acca hakke atto e waɗde du'aaji ɗin, haray en jonnay monsieur le maire élu de Kindiya, monsieur Ba Abdoulaye. Ɓe woodi ko ɓe maakata ɗon seeɗa, on anndi si welo welo ngon tiiɗi mo kala no faalaa maakude seeɗa. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Haray mi weltike. Honorable Sellu Balde o maaki fow. Fayda alaa, koɗen ko ɓitta, sina haray mi weltike. Meɗen faami, meɗen anndi ko honto iwɗon. Woɗɗi ko giggol tun wawata imminde goɗɗo ɗeɗan ndiyan ɗo e ɗi laawi ɗo ɓen, woɓɓe ko nawnuɓe, ko nayeeɓe, sonnaaɓe, duhiiɓe, aron haa taw ɓen ko natiri. Fii yo en sendude ko Allahu ɗan ko okki en kon, on jaaraama, albarka, men weltike. UFDG ko parti politique, ko goonga. Sarti makko on ko ɗaɓɓugol laamu nder leydi meɗen, laamu nafayngu, laamu wondungu ko Allah yiɗi kon, moƴƴinayngu, moƴƴina leydi ndi. Kono ko mi yi'i kon e ɗee balɗe, gila Allahu lanɗo on acciti men, men arti ko suudu, min mi innay UFDG feƴƴi stade de parti politique, woni jooni une famille réellement politique. Ɓay ko muusi ɓeynguure amen ɗin, baaba e neene, banndiraawo, kaawu e yaaye, no muusi mo Kuɓiya, no muusi mo Kankan, no muusi mo Kindiya e Koya, Dubrega, no muusi mo New York, Washington, Australie, Bruxelles, Paris, Lisbonne. Haray ko en wakkilo. Ɗum ɗo holli wondema ko en gooto. Ɗum ɗo holli ko sukuɗen kon, ko ko Allah yiɗi, ko jamaa on yiɗi, Allah fooli en. Haray meɗen peesi, meɗen peesi o jikku men ɗo. Ko jikku moƴƴo. Si oo ɗoo jamaa hikkanike leydi ndi yeeso, Allah walla jamaa holandiiɗe, si Allah fooli. Haray men weltike. Honorable o maaki fow. Du'aaji ko waɗaa ko juulde ñallal ngal e imme jemma naafe e sadaka ko ittetee jiifa fii meɗen, ɗum fof meɗen humpiti, yo Allahu ɗon okke baraji muɗum. Men inni on albarka, mi weltike. Hara ko en wakkilo. Ko ɓettiten ɗon, en fof ko ɓe UFDG, kono ɗe mari yeesoojo, mo maake El Hadj Mamadou Sel Dalein Diallo. Honorable o maaki fii maɓɓe, kono waccee hakke, ɓetten seeɗa. En fof ko e ley konngol maɓɓe wonɗen, e ley barke maɓɓe wonɗen. Ko fii UFDG naɓi men haa men nootoyi lanndagol ko honɗum men waɗi e nder leydi amen, e fee ɓee siɓɓe amen, pullo e soso e maninka e forestier, julɗo chrétien. Men nannga, men soka haa no Allah no muyrni, men yaltiri asewe, yontere hekki hanki. Président on, ko John Kike. Parti on, no mari ko ba. Alhaji Sellu ko julɗo. Alhaji Sellu ko heɓaaɗo, jibinaaɗo, ne'a, janna, holla ko moƴƴi. Yo Allah fooli en. Amiina. Alaa e nder ɗi ɓeynguureeji men ko Alhaji Sellu tippaali, holla mawɓe men ɓen, ɓe du'ondira, ɓe holla wondema ko en fow nanngana, ko en fow nannga. Min Kindiya, ɓe senndi laawol. Konakiri Kaburu ko galle amen ɗo ɗen, laabi ɗiɗi haa laabi tati. Ɗum ko jikke. En non pullo wi'ɗen, tagata ko jon jikke. L'homme, c'est la confiance, la dignité. Haray jooni, en jarni président on. Ɓe ɗaanaaki, ɓe jooɗaaki. Ɓe tampi ko wonki e ko ɓanndu. Allah ko seede, ko en seede. Ɓe immanike e nder leydi ndin, e ɓaawo leydi ndin, fii men ɓe nanngaaɓe. Ko men buy nannganoo, woɓɓe hettike, buy kan jaltaali, ɓen kan ton kadi, hara kadi en continue du'aaji ɗin, fii ɓen kan hettoro. Ko en wakkilo. Alhaji Sellu, ɓe wakkilike. Hara hiɓe annditana, hiɓe du'ana, hiɓe bungira, hiɓe holni, hiɓe hoola. Hara ko en wakkilo. Tamboɗen ɓe. Wonen binde maɓɓe, haa Allah on okko ren ko faalɗen kon. Hajji kadi Halimatu, sa nani son Mokoba, ko sonnaajo. Yo Allah okku en fof sonnaajo timmuɗo. Jon diina e jon jikke. Sa nani Alhaji Sellu, kadi ko Hajja Halimatu Jallo. Kanko ɗo jaaraama. Wernugo jamaa on ko galle men ɗon. Conci président on laaɓa, président on laɓe, ɓe hento. Galle ɗen laɓe, Jamaa on seenoo, nafoo, mo bee haara. Jamaa on teddinee, wernee, fow no weltii hoota. Haray ɗum kadi bee annditen ɗum kadi jarnee Hajja Halimatu, innee mo albarka, o jaaraama, yo continue. Inchallah, ko faalɗen kon Allah walla en. En sansataa enen. Ɓay Allah ko seedee, hinaa e yimɓe bonɓe bonnooɓe. Honorable maaki ko faalɗen ko hendagol ndi leydi men Lagine. Moƴƴinen ndi leydi, jamaa on weltoo, weltoɗen, Allah weltoo, yo Allah foolin en. Haala ko ƴetti konngol, ko kun ɗoo ko marnoo ko mi ɓetta hoore ko, Honorable Sellu maaki on, haray mi weltike, mi inni on albarka, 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 assalamu aleykum. Awa, merci beaucoup, bannde jonnuɗen ɓe konngol ngol ɗoo kadi en fini, kadi en wayri nande konnguɗi ɓe, ɗi maakuuji maɓɓe ɗi arno man kadi en ɓeydike. Donc hannde noon, jonnde nden juuti, kono e wayri ɗiɗi, e Honorable Sellu maaki fii sonnaaɓe ɓen ko wakkilii ko. Président ɗoo kadi maaki ko sonnaaɓe ɓen wakkilii ko. E waawataa seedude ɗoo awa ɓay non ɓe no wakkilori nii. Hara en jonnaali sonnaaɓe ɓen konngol, ronken heɓude ka yalten ɗoo. En anndi kadi en fof en soƴƴaali taw. Donc, ko ɗum waɗata en soƴƴi. Hara en jonnay Honorable Tata konngol ngol. Ɓe maaka e innde sonnaaɓe ɓen, présidente femme on kadi no ɗoo. Donc, ɓe suɓondira toon, ɓe ndaara toon ko honno gasirta, hara mi wattima kon e garaaje mon, Honorable. Assalamu aleykum. Haray si tawii ɓee ɗoo fof ƴetti konnguɗi, haray mi anndaa si tawii luttay ko wowli. Kono non goonga ko ɓe holli kon, wota men wonu ɗunnooɓe tun, maa jentotooɓe. Haray men weltike. Men weltike, men weltanike duhiiɓe e suddiiɓe UFDG. Men weltanike Président Cellou Dalein Diallo et son épouse Hadja Halimatou. Derrière les grands hommes, il y a toujours les grandes dames. Merci à ces grandes dames. Si a yi'ii ɓe tawi ko bee ɓe waɗa goy, naa yili maɓɓe goy ɓe waɗiri. Naa yili maɓɓe ɓe waɗi. Si président assemblée maɓɓe on inni yo en, yo ɓe accite. Hay si ɓe accitaaka furay, kono ɓe accitaama taw. Ha, won ko woni. Si jooɗano tun yurminkinne, gasirtaano mo. Haray men weltanike ɓe kamɓe tigiri accituɓe ɓe. Parce que si tawii hewtii e nokkuure hara hii fii maa on koye junngo gaño maa woni, tagaaɗo yelotaako. Haray men weltike. Hino muusi non nanngeede e hoore fenaande. Sinaa ɗum normalement, si goɗɗo nanngaama, mo duwa waɗaneede procès. Si o accite, kono si tawi ɗum ɗo waɗiraali non, haray ko e mum enen en heɓi ko faalaɗen kon, ko yimɓe men ɓen heɓu henndu ndun ka yaasi. Haray albarka makko baɓɓe. Albarka sonnaaɓe ɓen fof. Albarka duhiiɓe ɓen fof. Albarka jeunesse. Jeunesse on holli hino nokku ngootu. Hinaa non fii ɓee ɗoo on accitaama, hino ton million ɓe. Ɓay mo kontii ko nanngaa kon e nder leydi ndin fow. Hakkunden e Alla e gooto waawataa innde ko hasaaba nanngal wonani en ka kaso. Ko en tippiranɓe yalta. Naa ɗaanagol. Inna ɓay ɓee ɗoo yalti ɗe weltigo ko ɓe yalti kon. Kono wonɓe ton ɓen ko yo yaltu. Condition ji ko ɓee ɗoo nanngaa kon e hoore fenaande ɓen non kadi ko non nanngira e hoore fenaande. Awa Alla jonnitu en ɓe ɓe jogani en ɓen fow. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah, merci honorable. Jooni ɓay nde woni président de sonnaaɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe maaka hay so muuji ɗiɗi sonnaaɓe ɓen no ɗuuɗi ɗo. Oh, ok, c'est bien. Awa, jooni haray so tawi lanndi ko maaketee ko haray waɗen duwaaji ɗi. Ok. Jooni. Welaama koy. Jooni haray en adoray du'agol fii neldaaje ɗen, ɓay e hoore ko sansi satti kon e ko paasi satti kon fow, e ko ɗate ɗen boni kon fow. E eɗen anndi ko honno fewndo ɗo fewndorɗen. Si tawii hoore ɗum ɗon kadi ɓe wakkilike haa ɗen neldaaje ɗo hewti, haray ko e waɗanɓe du'a heeriiɗo, haray en wattitii ɗum e sookeeje ɓe mokkobaaɓe men ɗo. Elhadj Diallo Alseyni. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. E wattande jamaa o, en du'anike ɓe. Allah sowina baraaji, Allah mawni barjaari, Allah tawi ƴettu lanna, Allah en fuu aduna e laakara, Allah fowni aduna e laakara, Allah jonte ɓe joga mayɗo, ɓe joga acciraaɓe partiel, ɓe jonte ɓe totalement, ɗum kala fatti Allah. Allah reena en Alhaji Sellu, Allah reena en Alhaji Sellu, Allah jontu, Allah hokkora en ngurndan Alhaji Faala, barke sirru nara, barke jatan, ruuha, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jooni, ɓen waɗde konngol ngol e juuɗe maire Kalango, ɓe du'anoo en battane tummbondiral men ngal ɗoo. Sallimmoɗen ɗum ɗoo. Si ɗum ɗoo lammii, du'ondiren faatundeeji ɗin ko waɗiri nokkeeli ɗin fow e sabuuji men ɗin fow. Waɗten ɗum ɗon e juuɗe ɓe Fédération Panankoro. Haray mawɓe amen, on diisaama. Haray ko non ɓen haanno waɗde du'a, kono ko kamɓe nuli. Ɓayri ɗon anndi ko tokosere weli seraade. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Yo Allah sowan en fow baraaji. Yo Allah mawni barjaari. Yo Allah hisindin en fidde arayno. Yo Allah fewnu en, yo Allah fewnan en ɓeynguureeji men ɗin. Yo Allah wattu en e laawol siraatal mustaqim, e laawol seytaane. En torki Allaahu, enen fow yo Allaahu hisin en, o hisindina en e jamaa parti meɗen o, o hisindina en e Alhaji Sellu. Yo Allah newnu heddiiɓe ɓe hettaaki ɓen no ɓe hettoroo. En torki Allah enen fow, yo Allah tawnu en ardagol Alhaji Sellu leydi ndi. Barki Alqur'aanil Aziim. Barki miimuuji Faatiha. Barki يا واحد يا أحد يا جواد وانفعنا منك بكثرة الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ɓe bannankooɓe rewɓe, si lanni wonɓe anndintini wo, si lanni ɗum e waɗu une minute de silence no warnuɗen taw non fii Roger Bamba en maayuɓe e kasooji e maaya e faatani ɓe nokkeeli goo. Jooni en jonnay konngol ngol ɓe bannankooɓe, fédération bannankooɓe. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Haray ɗo en du'o fii fureeji ɗin taw. Haray minen kadi maa men holla weltaare fottugol e mooɗon onon ɗoo fow. Ɗi fédération ɗum fow si en fotti e majji. Haray meɗen haani weltaade fii ɗum, ɗum weltoo si ɓe hooreeɓe meɗen accita nannganooɓe hoore toori. Ɓay goonga ko honorable holliɗaa ko. Ko kamɓe wonnoo ka kaso, kono ko famille politique UFDG fow, kañum e sympathisant mum wonnoo, ko jogaa fayda. Ko kamɓe non woni ɗoo. Donc, yo Allah okkitu en ɓe ɗoo. Haray ko en welto, jokken kadi ko jokkuɗen kon. Wakkiloɗen haa luttuɓe ɓen kadi hettoo, jokken toraaji ko wonano e waɗeede kon. Donc, haray minen kadi meɗen weltii fédération amen on, weltii fédération on kadi, kadi waɗde du'a o fii ɓe keddiiɓe, fii yo Allah jonnito en kala nanngaaɓe men ɓen. Si ɗum waɗii, haray maa men weltano on fii ɗum ɗon, men weltano on kadi fii balɗe ko waɗɗon ɗoo kon, ɗoo men hewti ka du'a o. Haray ko ɗum woni ɗon. Fii ka du'a o, en jolli Alhaji Mamadou Ita ɗoo ko du'a o. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر له ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إنا لله وإنا إليه راجعون. صل على سيدنا محمد. Jooni haray ko si no hawri, waɗen une minute de silence fii annditangol Roger Bamba en e wawno ɓe ɗo wayi noon fof, e faatundeeji waɗɗi telen ka UFDG fof. Ah, merci beaucoup. Jooni haray, voilà, jooni haray men waynike. Jooni ɓay mo ko ba men ɓe no tooni ɗo, ko ɓe torano julɓe wonɓe ɗo ɓen fow no iwri ka woɗɗi, yo Allah hewtintino e mo jam moƴƴere ka iwri ɗon, tawta kadi jam ka ɓeynguureeji ton, toraɗen baaben men en ɗo, ɓe waɗana en ɗum ɗon, e, mo ndiren ɗon.